Ya'o fefu ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da ta'angerönusi daroma li Lowalangi ba zura Yohane faza 3 ayati 31 irugi si 36. Da ubaso khöda, ba tafaogö dödöda. No föna danö bö'ö fefu zi otarai si yaŵa, moroi ba gulidanö zi otarai gulidanö. Ba moroi ba gulidanö hedehedenia ba zi otarai zorugo. Ba ni'ila hörönia awö nirongonia, ifaduhu'ö ba lö samati famaduhu'önia. Samati famaduhu'önia ba i'aro'ö wa no sindruhu Lowalangi. Lowalangi wehede nifatenge Lowalangi, me no tenga nisu'a geheha nibe'e Lowalangi. I'omasi'ö nono Ama, ba no ahori ibe'e ba dangania fefu hadia ia. Khö zamati khö nono andrö so wa'auri si lö aetu. Lö i'ila dania wa'auri si lö mamati khö nono andrö, lö tebulö wönu Lowalangi khönia. Na ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tuho khöda ba daroma li andre, mati khö Yesu so wa'auri si lö aetu. Na ira ama ina ba talifusö, fatua lö tabotokhi daroma li andre, ba so dumaduma sinangea ufa'ema khöda, ya'ia da'ö samösa razo so'okhöta, ba razo andre daöfa ndrongania. Na, razo andre ira ama ba talifusö, amuatania ba ndrongania si daöfa andre, oi fabö'öbö'ö. Fo'omonia nomoro 4 irugi nomoro 2, fondrege sibai wangomasi'önia, ba sedangkan fo'omonia nomoro 1 ma fo'omonia si föföna, lö ibe'e dödö razo ba wangomasi'ö. Na ira ama ba talifusö irege na ta'osisi'ö, na so ni'andrö ndrongania nomoro 4 andre, na omasi ia i'onukha-nukha si baga, nukha si bohou, omasi ia mobil mewah, omasi ia la'aja manga ba restoran si mahal, ba tetap i'o'ö ba i'amolagö ba i'öli razo andre. Si manö göi khö ndrongania nomoro 3, razo andre fondrege wa'omasinia, irege na so domenia ba istana, ba asese ndrongania nomoro 3 andre da'ö niperkenalkö. Hadia börö, mungkin saja, ndrongania nomoro 3 andre göi siga-siga, ma ata'u ia dania na lö la'ila ba ndrongania, ba lahalö ma la'oloi'ö razo tanö bö'ö. Na ira ama ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si manö göi ndrongania nomoro 2. I'omasi'ö sibai razo ndrongania nomoro 2 andre, irege na so gabula dödö razo, so noro dödönia, ba asese khö ndrongania nomoro 2. Nomoro 2 andre, ba da'ö idunö-dunö fefu gabula dödö awö noro dödönia. Na, ira ama ba talifusö, sedangkan nomoro 1, ndrongania nomoro 1 ma ndrongania si föföna, lö ibe'e dödö razo, lö i'omasi'ö. Sementara tödö ndrongania nomoro 1 andre, omasi sibai ia khö razo andre. Irege fefu gokhöta si so ba istana, ba irorogö sibai ndrongania nomoro si föföna andre. Na, sementara razo sa, ba lö i'omasi'ö ndrongania si föföna andre. Na, ira ama ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, samuza ma'ökhö razo atua, ba mofökhö, ba abölö-bölö, irege arakhagö mate. Na, me no arakhagö mate ia ba abölö-bölö wökhönia, ba izara-zara wogaoni ndrongania si hadauga andre. I'otarai ba wogaoni ndrongania si nomoro 4, ba ikaoni ndrongania nomoro 4, ba isofu ba da'ö. Yo, ya'odo andre abölö-bölö wökhö, hadia fao'ö khögu ba wa'amate? Ba ndrongania nomoro 4 andre itema li razo, wanguma'ö, lö fao do khöu irugi ba wa'amate, ba ilau wofanö ba da'ö. Ba tehasu dödö razo ba walema li ndrongania nomoro 4. Nigesa, ba omasi sibai ia. Ba me no sa'ae ni'atua ia, mofökhö ia, ba mate na fitu. Ba lö hadia fao ndrongania nomoro. Afatö dödö razo, tehasu dödö razo khö ndrongania nomoro 4. Ira ama ba talifusö, ikaoni ndrongania nomoro 3. Ba iŵa'ö, "Omasi ndra'o sibai khöu, ba iada'a, abölö-bölö wökhögu. Ba hadia fao'ö khögu ba wa'amate?" Ira ama talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Itema li razo no mege, dongania nomoro tölu, imane wangema li, "Lö faodo khöu. Na no mate öna, ba ofuli ulau mangowalu." Itugu tehasu dödö razo, ba afatö dödönia ba wanema li dongania. Ira ama talifusö, ikaoni dongania nomoro dua. Ba ibe'e wanofu si mane fanofunia no mege. Iŵa'ö, "Abölö-bölö wökhögu, hadia fao'ö khögu, irugi ba wa'amate." Itema li no mege. Dongania nomoro dua imane wanguma'ö, "Lö faodo khöu ba wa'amate. Hiza'i, fefu hadia zoguna ni'oguna'ö ba pemakaman, ba u'asogö, ba faodo ba wamasao ya'ugö ba nahia lewatö." Tehasu dödö razo. Itugu afatö dödö razo ba gamuata dongania si gatakua andre. Masi datu. Ba gotalua tehasu dödö razo, ba wa'afatö dödö razo, ba so li zi'a. Lö faröi ndra'o khöu. Ifahölö ia razo, ifaigi, ba i'alui haniha zi hede. Me no ifahölö, ba i'alui haniha zi hede andre. Ternyata, si hede andre, dongania si föföna. Asöndru dödö razo. So waniasa khö razo. Mege. Lö ibe'e dödönia dongania si föföna. Misa. Ba gamuatania. Si no falua dongania si föföna. Sementara dongania si föföna setia sibai ia khö razo andrö. Ba tenga ha setia irugi ba wamate. Irorogö fefu hadia ia wökhöta si so ba istana. Na ira ama talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hadia zinangea ufa'ema khöda ba ilustrasi andrö, ba duma-duma andrö. Ira ama talifusö, ba wa'aurida andre. So zi no amaedola, si tobali fo'omoda si fao khöda. Si ero ma'ökhö si mane razo no mege. Ya'ia da'ö si föföna botoda. Asese botoda andre taperindah dari luar. Lö ta'ila wa'erege dödöda. Lö ta'ila berapa lama kita menghabiskan waktu untuk bekerja ba zoguna ba mbotoda. Irege na no so khöda, hadia zomasi ita ta'öli? Omasi ita rumah mewah, omasi ita nukha si bohou, nukha si ma'a, ba tanö bö'ö. Tapi ta'ingat ira ama talifusö. Tenga lö moguna da'ö. Tobali hanya sementara. Si no amaedola si fao khöda ba wa'aurida andre, ya'ia da'ö nomoro dua. Ya'ia da'ö kedudukan, ambisi, jabatan. Asese ba ambisida andre tasikup nawöda. Tatuli'ö nawöda. Asala maju ita. Asese ba kedudukan jabatan andre tahalalkö segala cara ena'ö so khöda jabatan, ba ena'ö so khöda kedudukan. Lö fasala na so ambisida, lö fasala na so jabatanda, lö fasala na so kedudukanda, tapi ena'ö betul-betul tadapatkö ia moroi ba wa'erege dödöda. Tenga menghalalkan segala cara ena'ö tola tamiliki ia. Tenga. Tapi ta'ingat ira ama talifusö. Itu juga sementara. Si no ma'idola si fafökhö khöda ba wa'aurida andre nomoro tölu, ya'ia si fahatö khöda keluargada. Asese da'ö nibe'eda ba duduma höröda, tabe'e ba ta'andalkö, ya. Ta'andalkö dalifusöda, ta'andalkö keluargada. Ba ta'ila, mereka juga hanya sementara bagi kita. Tenga manguma'ö lö moguna dalifusöda, tenga manguma'ö lö moguna wongambatöda. Moguna juga. Tapi itu pun tebai ta'andalkan. Tebai ta'andalkan. Bahwa ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba si no amaedola göi faomoda ba wa'aurida si fao khöda, ya'ia da'ö. Ya'ia da'ö. Famati. Famatida andrö si lö faröi khöda. Famatida andrö si lö fabali khöda. Bongi ma'ökhö. Dan itu pun tidak sementara. Famatida andrö kekal. Andrö iŵa'ö khöda tuho no mege, amati khö Yesu, so wa'auri si lö aetu. Fefu nösi gulidanö andre zaya-zaya gölö. Ba si tenga zaya-zaya gölö ya'ia da'ö famatida andre. Ba na so khöda wamati, ba falukha ita wa'auri si lö aetu. Hewisa wamati khö Yesu, hewisa wamati khö Lowalangi, afu tola so khöda wa'auri si lö aetu andre. Ya'ia da'ö, famatida samösa. Tenga famati dalifusöda, tenga famati zatuada, tenga famati ndra faritada, tapi famatida samösa. Andrö iŵa'ö Yesu ero ifadöhö, fuli'ö famatimö zangorifi. Ya. Aberahamo lawa'ö ia ama zamati börö wamatinia khö Lowalangi. Lö mangiwa dödönia khö Lowalangi. He ba gotalua pergumulan suci. Ba aro dödönia ba wamati. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Famati andrö moroi ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Iman timbul dari pendengaran akan firman. Tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Ta'osi'aga ba wangalui Lowalangi. Ba moroi ba da'ö, so khöda wamati, sowa'a Yesu Keriso. He lö awawö zondröni dödöda ba gulidanö andre, sedöna mangiwa wamatida, ba ena'ö aro ita ba wamati. Ena'ö aro wamatida, ba teguh wamatida Yesu Keriso. Na ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Amati khö Yesu, so wa'auri si lö aetu. Ya si lö tebulö ita ba wamati, ba wa lö faröi, ba wa'aro dödö. Irege ira ama ina ba talifusö, falukha ita wa'auri si lö aetu. Si manö daroma li Lowalangi khöda tobali amaedola, ba ya mutolo ita ba wamalua ia. Yaduhu.